commencer à bouger. Il y a un petit monsieur avec les bâtons qui nous guide. Moi, j'ai fuck all entendu partir les moteurs, en tout cas. Non, là, ils sont pas partis pour le décollage. Ok, ils partent comme slow pour se rendre à la piste, puis après ça, ils font comme un vacarme de Mongol pour décoller de la terre. Oui. Ah ah! Les membres sont là. C'est ça. Les moteurs pour rouler puis les moteurs pour voler, c'est pas les mêmes. Ah! Lui, ma soeur a dit que les moteurs pour rouler, pas pareil comme les... Ah, mais ils sont peut-être même pas partis. C'est pas une affaire qui nous traîne en avant? Je sais pas parce que je vois pas à l'avant. Moi, ça, tu vois pas en avant. C'est toi qui es sur le bord de la vitre. T'es supposé voir en avant. Un aile puis un monsieur. Ça sonnait quasiment comme si tu disais « je vois un aigle ». Mais tu parlais de l'aile. C'est ça, tu vois un aile. Un Okay? aile. She sees a wing. The wing of the bird. Not the Son bird, wing. the plane. You know that thing? Puis là, C'est bizarre parce que ça n'a pas l'air solide. Tu sais, on pointe des bosses puis elle bouge. oui. Elle va nous faire tenir dans les airs, celle-là. Ben, pas juste celle-là, l'autre. Parce que si on en perd une, je pense qu'on est dans la marde. Là, c'est ça. On s'enligne vers la piste. Ma soeur, elle a hâte de décoller. Moi aussi, mais j'ai hâte d'atterrir l'autre bord. C'est supposé prendre 3h40 minutes. Là, je vous ai skippé le vidéo de sécurité. C'est ça. Je l'ai skippé. Tu peux l'éteindre puis le remettre quand on va décoller. Ça devient pas assez long. Ah oui, ça peut être long? Non, ça a l'air, ça peut être long. Là, non, c'est sûr que c'est pas l'avion qui fait ça parce qu'on recule. Pense pas que les moteurs de l'avion aient reculons. C'est sûr qu'il y a un petit towing en avant. C'est plate qu'on puisse pas le voir parce que c'est surprenant. C'est un tout petit towing à côté de l'avion. Ah, là, on entend les moteurs qui commencent à allumer. Là. On voit même la genre de steam, de chaleur. C'est comme moi, je la vois. Je sais pas si on va voir sur la caméra. Sûrement pas parce que je vois. C'est quand même un petit avion que ma soeur dit. Moi, j'en ai jamais pris. Là, c'est excusez, ça shake. Pourquoi ça shake? Fait que, c'est ça, écoute, je sais pas si je continue à tourner ou je vais ça poigner quand les moteurs ils décollent, voir la différence de bruit. C'est vrai que pour le son, il faudrait quasiment que je la sorte de la petite pochette. Hein. Combien est-ce qu'on a de moteur? Tu vois-tu s'il y a deux moteurs chaque bord ou un moteur chaque bord? Moi, je vois 3 affaires, mais. Moi, c'est ma soeur qui est sur le bord du hublot. Il y a l'air d'avoir 3 moteurs chaque bord. Ça va décoller sur un instant, mais ça décolle. Oui, il y a des murs. Mais tu vois qu'on a une petite avion, parce que tu regardes l'autre avion qui est là. Excuse-moi la soeur si je m'accote sur des boules, là, mais. On est comme une tout petit avion. Oh, oui. C'est Vraiment. pour ça qu'on a pris comme un genre d'autobus élévateur pour descendre dans l'avion. Il a fait bouger ses ailes. Test d'aileron. Ça prête à décoller pour vrai. Oh, oui, il fait encore des tests. Oh, ça oui. Le pilote teste tous ses appareils, s'assurer que tout répond bien. Je crois, c'est le piloté, mais ça ressemble à ça. Probablement qu'ils attendent l'autorisation de la cour de. Avant de pouvoir décoller, il faut tester que toutes ces commandes fonctionnent bien. Ouais. Oh, là, ça commence à être vrai. On entend les réacteurs qui commencent à pousser. Et on commence à avancer. Ma soeur qui regarde par la fenêtre, moi qui regarde
regarde par la fenêtre. Ah, c'est comme ça. Là, c'est plus le towing qui nous tire. Non. On va l'appeler comme faut. Ah oui, regarde l'autre, le British Airways, c'est beaucoup plus gros. Nous autres, on est sur Fly Sunwing. Soit qu'on est en ligne avec la piste ou on s'enligne vers la piste, je ne suis pas sûr. Je ne saurais dire moi non plus. Bon, c'est un peu inconfortable pour ma soeur parce qu'elle a la caméra d'un dents. Oui, regarde, je suis proche comme ça. D'après moi, on s'enligne vers la piste. Ouais. Regarde, tantôt, on était là, au Ouais, bout, là. au bout, là. Ouais, on a vu les avions Hélice qui étaient là. À Hélice. Ouais, on va sauver là. Oh, la piste est pas. J'ai hâte de voir quand ça décolle. Ouais, puis nous autres, on est à peu près où ce qu'il a fait. Ouais. Je sais pas si je dois tenir la caméra pendant le décollage. J'espère qu'ils n'ont pas me dire de l'enlever. Je pense pas. Non. Et je crois qu'on est enfin sur la piste de décollage. Alors c'est vrai, on s'en va à Cuba pour vrai. Veux-tu que je le tienne? Si tu veux. Dans le fond, là, on s'en va où est-ce qu'il faut être. Là, ça brasse de même tout le long. Non. Non? C'est le temps qu'il se rende, après quand il va être rendu sur la réflexe, là, il va partir chez lui. C'est comme, là tu fais ça. Mais en haut, ça brasse un peu comme ça tout le temps. Non, non, ça vient. Ah. Il y a un petit peu de turbulence, là. Quand il y a un peu de turbulence, ça sent la sauce. Ah, mais c'est fucké de voir l'aile, comment c'est mou, là. À toutes les bosses qu'on pogne, là, l'aile, elle fait fruit. Là, elle va nous tenir dans les airs, elle, là. Ben, elle, cette chauffe au bord. Oui, on s'en va dans les airs. Mais là, ça a l'air qu'on va arrêter, puis après ça, on va partir comme un slingshot. Ouais. Mesdames et messieurs, j'aimerais rappeler à tous les passagers que tous les appareils électroniques doivent être mis en mode avion. Ladies and gentlemen, please remind that all electronic devices are to be set on airplane mode. Pourquoi faut que ça soit c'était en airplane mode? Je sais pas. On va le rapport à Saint-Joseph, Ah ouais? Ça? là-bas. Ouais, bien loin la piste. Je pensais qu'on commençait à bouger puis go. Non. Et ça, tu voulais dire que ça peut être long? Oui. Il irait bien mieux si les avions décollaient verticalement, comme les hélicoptères. Il est Parce que. 17h41, pas bon. Ben non, pas bon. Hein. Non, il reste 7h41 d'enregistrement. Parce qu'il y a plusieurs pistes de décollage. Normalement, là, 5 heures. C'est supposé partir à 4h15.
c'est pas grave. Oh, on voit un avion atterrir. Eh oui. Un petit avion. Et la télévision. S'attacher. Est-ce que tu es attaché? Il y en a qui ont oublié de s'attacher. Oui, T'es attaché. Attaché, regarde. Je suis attaché. Attaché. Tout le monde est attaché. Oui, tu es bien attaché. Oui, tu es prêt. I'm buckled up. Je suis buckled up, attaché. And you're Parce qu'on- ready to take off. Yeah, I've been waiting for takeoff for a long time now. We've been in the plane for like, what, 40 minutes? Yes, because of a suitcase. We're finally on Oh, takeoff. yes. On est finalement sur la piste de décollage. On devrait entendre les réacteurs pousser un peu plus. Ouais. C'est parti. Impressionnant. Ouais, et bon. Quitter le sol. Et ils vont quitter le sol. Moins pire que dans le petit avion. Oui. Ça est froid, là, mais moins pire que je pensais. Yeah. Hey, ça monte. Pour votre sécurité, les toilettes vous les donnez les plans de désinfectant, simplement signaler les toilettes à l'avant et deux à l'arrière de l'appareil. Les bateaux. Et là, c'est du bois pareil, c'est Montréal, ça? Pas mal plus de forêt que je pensais à Montréal. Hey, check l'aile. Je sais pas si vous êtes capable de voir, là, mais à shake, ça a vraiment pas l'air solide. C'est fou comment ça monte vite, hein? Ben oui, c'est. On est parti pour Cuba, avec des passagers. Marie-André. Marie-André, qui s'en va avec ses enfants et son mari qui sont juste de l'autre côté. Tu vas voir quand ça tourne dans un petit avion de même, ça tourne. Ah ouais? Oui. Ouais, c'est impressionnant la vitesse à laquelle on monte. Regarde, on voit le bateau, check, là. Il a fait toutes les vagues qu'il fait. C'est débile. Ouais. Là, en théorie, ah non, on est pressurisé. Fait que c'est ça, on s'en revoit. Je vais garder de la batterie pour l'atterrissage à Cuba. On est vraiment parti. On est dans l'avion pour Cuba. Mon premier voyage, le 5e, 6e pour ma soeur. En tout cas, ça fait une couple de fois qu'elle part. Puis c'est ça. À tantôt. Bye bye.